Iawn, tîm. Di am siarad am y syniad newydd dyn ni efo heddiw. Di am achub ein ffrind Larry o fi wrth y gelyn. Cai Dickson. Mae wedi symud i'r ganolfan dirgel yn y mynyddoedd. Beth o farau person bydd gafo ei gatro? Sir, can I siarad? Sir, bydd ganddo ei ffôn arno. Sir, bydd cyfres yn olau pwysig arno. Sir. Na, gwaith, sir. Nes i dwy'n o ar y Gwener, o'n i eisiau mynd at Trydar. Wrth gwrs, sir. Ond, yn bwysig off, sir, bydd ganddo gwybodaeth am prosiect. Dim ond o'n ei ben, bydd neb arall yn gwybod o. Oedd, sir. Nes i trio llun hwnna hefyd, ond oedd ei benglog yn rhy trwchus, na i dweud. Iawn, dwi'n yn gwybod eich ffrind, ond dwi'n cael ymhalu i wneud hyn, so dwi'n barod i helpu. Rwan, dwi'n angen gwybod beth yw ei cryfderau fel tîm. Sir, mi cael fy hyfforddi o wrthgwffio, gyda fy nŵlo a gyda garfau. Mae gen i brofiad. Dwi'n gwneud y syniadau fel hyn gan oedd y weithio yn fy oes. Sir. Fi yw tactegwr y tîm. Dwi'n cynllunio ar y syniadau sydd fel arfer yn eitha llwyddiannus. Fel arfer. Ac dwi'n arbennig am o'n bomio. Dwi'n hoffi chwythu pethau fyny. Sgiliau defnyddiol. A ni'n mynd trwy'r cynllun. Awn ni sleifio trwy'r coedwig a mynd i drws cefn o'r adeilad. Dyma'r ffordd i fewn. Na, ffordd gwaith. Wedyn, awn ni ffeindio ffordd i mynd drwy drws. Dylai fod ar agor. Wedyn, awn ni fynd i'r celloedd a ryddhau Larry. Nes i glywed chdi'n siarad efo'r tîm. Pwy wyt ti? Mae gen i diddordeb yn y pethau hyn. A lot o arian. Arian? Sut ydy'r tîm yn gobeithio oroesi? Does dim rhaid iddyn nhw oroesi. Mae ganddyn nhw ffordd o dod yn ôl o marwolaeth. Pob tro mae aelod o'r tîm yn marw, mae'r peiriant clonio yn dod â gopi newydd i fyw. Mae ganddyn nhw'r un atgofion ac yn gallu geisio'r daith eto. Diddorol, dedwch mwy. Dyma'r plan newydd. Dyma'r plan newydd. Dwi'n gos trapia o gwmpas yr adeilad i gyd. Felly mae rhaid i ni darganfod ffyrdd i groesi bob un ohonyn nhw. Os ni'n goroesi, neu ddim. Dyma'r plan newydd. Oh.
Dyma nhw! Ie! Dyma'r plan newydd. Mate, nawn ni gymryd y grisia. Ie. Dyma'r plan olaf. Gobeithio. A rhaid na, nid hon yw'r amser am droes. Da'n angen finance. Waw, ydych chi wedi dod, ond ar ôl 2 wythnos. Os o fyned, dwi'n gweld y gwyneb nawr blaen. Dwi'n cael yn halu i wneud hyn. Dyn ni'n cael air efo'r boi na. Dyn ni di safio Larry. Dyn ni wedi mynd o boi'r ysbyty. Pwy di hon? Fi nath her gwipio Larry. Diolch yn profi fod y system clwnio'n gweithio. Dwi wedi diffodd y peiriant clonio. Does dim dod yn ôl y tro hwn. Oedd y tro olaf, rhaid i wneud hyn cyfri. Go! Ni wedi cwffio'r boi ma'n meddwl o weithio ar blaen. Bydd rhaid ni ennill rwan hefyd. Pam ydych chi'n neud hyn? Dwi'n cael fy nhalu. Ond mwy ohonyn nhw. Ond nhw'n dod am byth. Mae'n y ffordd o diffodd y peiriannau. Ond, bydd rhaid ni diffodd nhw am byth. Mae hynny'n golygu. Dyn ni ddim yn gallu dod nôl dim mwy. Dwi'n ready gallu nhw'n goledu. Newch o. Dyma'r un olaf, boys. Un bywyd ar ôl. Rwan, sir. Dim ots. Cyn felly bod ni'n halu'n halu.